Pwersa ng DWIZ. Matalinong pagtalakay sa mga usaping pambayan. Hihimayin ang bawat detalye para mailabas ang katotohanan. Kasama ang walang pinapanigan kundi ang tama. Orly Navarro. Orly sa IZ. Orly sa IZ. Orly in the Morning. Orly in the Morning. Orly in the Morning. Orly in the Morning. Agew na Lunes, petsa 6 ed bulan na Abril. Taon 2026. Ipaparungtal ti la so programan Orly in the Morning. Magandang, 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 magandang umaga po sa inyong lahat. Good morning! Naimbag nga bigat, naimbag nga agsapa kadakayo amin, Apo, nga dumdumngeg ti daytoy nga programa tayo. Sapay koma, adda kayo iti nasiaat nga kasasaad tatta nga aldaw iti Lunes. Kumusta ki la, pinablin dumerengel? Wala tay titatawag dad saman, nampatauli. Tugaman, Mang Richard ed Pangasinan. O baka kasumpalan na Holy Week et balik sa dating gawi. Sana every day is Holy Week, o marereng. Gapoy halos dakel ya luluganan, mawayawaya so dalan. Huwebes Santo, biahe tayod Manila. Say dinalan ko, MacArthur Highway la, ta mapes met. Amay EDSA ya sobra ed traffic. Singa pandemic so agawa. Anggapo halos so problema ed dalan, mawayawaya. Sarag ti met manayan na disiplinay sarili tayo no selebrasyon na Semana Santa. Akin kasi, no ama na ugali et ituloy-tuloy tayo. Semana Santa man odino andi, i-dedicate ti la so gagawaen tayo ed Dios. Awa, mas maabig komun. O, kumusta la iraramay nampipinitensia? Nampipinitensia ed panamegley na panag-erel ed highway, aray checkpoint, panag-erel ed sararatay luluganan ya anggapo met so nadisturbo da ya traffic, half-inch labat, odino akapaway labat so ebet na luganan to ya wala ed sidewalk. Ay, kaskasian met iraraman, wa. Nampipinitensia ra dan gaman tan ambelat ya agew. Holy Thursday and Good Friday. Ineerel da ni ra. Wala may amigok ya in-forward tod siak. Imay citation ticket ya inyan da diman ed arapan na samay luganan to, windshield na say luganan to. Ya say kuanto et, "Walang patawad, idol," kuanto. Walang patawad, maski Huwebes Santo, nakapark ka lang diyan sa may harapan ng Metro Plaza, ay hinuhuli ka na. Kuanto diay, wala namang, ito, may nilagyan ng ticket sa car. Nakapark lang sandali sa harap ng Starbucks. Holy Thursday, wala namang nilagay na violation. 1,000, idol. Cheap business met, awa. Mangisturbo lang, nandami namang nakapark. Yeah, precisely. Diman ed Basil, diman ed arap. Diad Basil na satay Starbucks, Basil na PNB. Oh, wa man. Ya akapark iraratay tricycle. Say akakarga dia, "You are hereby required to appear at the office of the Public Order and Safety Office 3 days from date hereof for investigation." Oh, inkarga to diay. Pero antayo no nia ra, 1,000 so bayaran mod satan, violation. Say problema, no sararaman so ineerel et aliwa ran taga dia ed siudad tayon Dagupan, pambayaran da ey, ompawil la lamet ira ya naabala, di ba? So, say kuankod samay nanchat ed siak, "Forgive them." Forgive them, kuanko la. Sayang met so porsiento. Sayang met so komisyon. Okay. Talagan ontan la. Very diligent. Very diligent ira ya manerel. Pero raramay arum ya mangiiter, siyempre, ag da ra erelen anggano wadtan ya blatant so violations. Alam na dis. Oh, good morning met ed saray kabiangan na Dagupan City PNP. Kala ko ba, puspusan ang kampanya sa illegal gambling? Nasurub yo raramay kaabungan. Walay kinokompiskit da so mahjong set. Raramay lamisaan ya anggad saramay mahjong set a tati gagimira kinumpiskit da ed panggagalawan. Wala la rad loob na abung, anggapo met so nadidisturbo da, sika-sikaran senior citizen, mantaon na 83, mantaon na 68. Agda met ira inerel, agda met ira inerel iraramay mammadyong, pero inala da imay mahjong table tan samay mahjong set. O, maong met labat ya panggagalawan dad police station or ditan sararatay substation da while wadtan ira ya aka-duty ed labi, o, maong met labat ya pambibisyoan da. Pero nia ya, ditan ed Ayusip Road, diman ed arapan mismo o abay mismo na satay Bonuan National High School, diad bakantin na lote wadtan so piryaan. Wadtan so piryaan. Nen Biyernes Santo, tan Sabado de Gloria, kasumpalan na say misa, matraffic ditan ed Ayusip Road. Halos anggapoy two-way, ta maawang man ya kalsada, pero halos one way so agawa, lapud karakel na too ya akilibot, akimisa, tan karakel na too ditan ed piryaan. Say wadman ed loob, aramay barangay security forces ya supposed to be manasikaso komon na say traffic flow. Say aasikasoen da si piryaan, aramay peryantes. See? Nengneng yoy pandumaan, atateng, agagi mi ra, na say implementation. Aya, anggapoy akin tayo, anggapoy personalan ed sararatay barangay officials, aray kabiangan na city officials, aray kabiangan na saray kapulisan tayo. Ibabaga ti labat so sitwasyon, aya pankukumparaan tayo tan, atateng, agagi mi ra. No nitay simple ya violation labat la ed parking et erelen da, tikitan da, araratay walad loob da abung ya mammadyong, looban da, erelen da, laen da, kompiskiten da iraratay mahjong set tan mahjong table. Nitay ba open, wadtan so open ya piryaan ya wadtan so drop ball, wadtan so color games. Akin balet et ag da erelen? Ama labat eh, ama labat so question. Why selective or double standard of justice? Atan so kuikuestionan tayo, pilabli mi ran dumerengel, atateng tan agagi mi ra. No disturbance so tutongtongtongen tayo, o, say disturbance to tan, disoras na labi. Wadtan ni ra ya mansusugal. Mga alas 2, alas 3 na palbangon, insan ira mankapot. Imagine yo, raratan diad neighboring houses, eh, ya naisturbo met so kakaogip da, eh. Aside ed satan, say peace and order, di ba? Walan walay posibleng nagawang gulo ditan. And say sakey a talagad tan ya problema, ayay traffic. Ta diad karakel na sararatay totoo ed saman ya agew, labi, anggapo labat la ray law enforcers ya manmando na traffic, ta wadman irad loob na piryaan. Atan, open tan, ah. Nanengneng mo ya talagan angkakabaleg so tayaan da ed saratay color game odino saratay drop ball. Pero amay marereen ed loob na abung, ya sikasikara met so mammadyong, kasikaray mantotong-it, sarag da ran looban. Walay report kuan. Ni sikatayo balet, ikukulyaot ti la no antoy nagagawgawa. Open ed public iraratan. The thing speaks for itself. Ag la nakaukolay report ditan, manronda ki labat, manrobing ki labat. Nanengneng yo la no antoy nagagawgawa. Why, bakit akin et walay exemption ed sararayan implementations or enforcement of laws? Nanengneng yo lay rason. Mas malinlinew nen say muling mindua nen Richard ya ayamay ubong na kuto ya tatawagen. Di ba? Need I say more? Alam na dis. The goose that lays the golden eggs ya tatawagen tayo. Kanyan asikasoen da, bantayan da, ampupoen da ratan. Oy la komon ya nabangon met iraratay wadtan iran mambulag-bulagan, mantelek-telekan, sleeping in the noodle house, odino tatawagen tayon natutulog sa pansitan. Iraramay sundalong walang asawang tunay. Uy, titawag to man, SWAT. SWAT. Sundalong walang asawang tunay. Or sundalong walang alam, tanga. SWAT. Ay, nako. Perdona, perdona. Ontan lan sermon ta asumpal la yan belat ya agew. Asumpal lay Semana Santa et natuloy ni so ontan a sermon. Kanyan ilulugay ta ki labat la na maabig a kabwasan. Oy la komon ya ondakel so kakaalmo yo. Tan marakep so panagdasal yo. Give us this day our daily hens, por 10%. Awalaan ti lay 33 minutos kasumpalan na alas 6 ed kabwasan. Latipad obituary, public service tayo, atateng, agagi mi ra. Gabay tayon ipakabat ed saray kakanayon, kabales-balesay linawa, kabkabat tan amigo nen Mang Tony Fernandez. O Mang Henry. Mang Henry Apostol Fernandez. Parad saramay gabay da so miambeg ya, gabay da so ombisita to bid your last goodbyes or to pay respect ed kinen Father Henry Apostol o beloved father nen Lito Fernandez, si Henry Apostol Fernandez, gabay dan ipakabat, ya say bangkay to wadtan ed RGB Funeral Homes ed Ventanilla Highway, Santa Barbara, Pangasinan. Nabuas so last night say, okay, say Holy Mass et nagawa no April 8, 2026, ed oras na alas 8 na kabuasan ditan ed Holy Family Parish Church. Tan ipompon no agew na Miyerkules ditan ed Garden of Grace Memorial Park, Poblacion Sur, Santa Barbara, Pangasinan. Okay. So, pakabat tayo, si Sir Henry Apostol Fernandez. Henry manaya ya ngaran to, say impost ko, Sir Tony. Okay, edit ti la naani, my apologies. Papakabat tayo ya say lamay et manlapud sayan agew ya anggad nabuas so last night, wadtan ed RGB Funeral Homes, Ventanilla Highway ed Santa Barbara, Pangasinan. Say misa, Holy Mass, no April 8, ed oras na alas 8 na kabuasan, ditan ed Holy Parish Church. Say interment et ditan ed cemetery na Garden of Grace Memorial Park, Poblacion Sur, Santa Barbara, Pangasinan. Si Sir Henry et father nen amigo tayo, si Lito Tolits Fernandez na Region 1 Medical Center. Matulong lawas ya si Lito, no wala ray problema yo ditan ed R1MC, sikatod tan so sakey ed saramay manonaan ya mana-assist ed sararatay problema, atateng ya agagi mi ra. So, rest in peace ed kinen Sir Henry. Condolence ed pamilya Fernandez. Likewise, sa condolence, say condolences ti met ed sararamay atigway so bilay da, nen aya et sikara so amay abangga na saratay nilulugaran dan tricycle, abangga na saratay luluganan, walay talora ya san kapitbahay ditan ed, I think, Tukok, San Fabian, or somewhere ed satan ya areas. Wala labat so anengneng ko ya impost ed social media, atateng ya agagi mi ra, tricycle ya abangga na say pick up. Sikato la ya may ibabaga tayon lanang lanti. Abaleyan, pinabli mi ran dumerengel, atateng tan agagi mi ra. Kato la ya may lawas ya ibabaga tayo, sikira ya kabiangan na saratay tricycle drivers tan saratay motorista, ag kayo masyadon maples. Masyado kayon kaskasero o dino bragadosyo ed panagmaneho. In the same manner, ya sikiran tricycle drivers ya amimpiga met la raratan ya ikukulyaot tayod sayan programa tayo, tan amin met ya nanenengneng yo rad tan ya traffic signs, traffic advisory ya ibabaga dan amin kayo ya slow moving vehicles, dapat wala kayo ed outer lane. Anggapo kayo dapat manayam ditan ed center lane. Ta piano arawi kayo ed disgrasya. Pero akin et dakel nin sinsia so nagagawan vehicular accident ya say na-involve et aray kabiangan na motorcycle or tricycles. How many deaths will it take till he knows that too many people have died? The answer, my friend, is blowing in the wind. Ang kasagutan, inihip ng hangin. Agyo kasi italtalek et kabiangan na saratay law enforcers ya ibabaga ra ratan ya talagan bawal ira ratay tricycle ed highways. Ta mipipiligro ra ratan, talagan nakaw aksidente ra ratan o takaw aksidente. Pero atan labat lanti nakukondon ira ratan na may tatawagen tayon napapaulyanan la ra ratan. Nakukonsinti ratan lapud necessity met lanti itay tricycle as their service, motor vehicle service. Balet talapo lantid kukonsintin la, kukondonen la tan, anggaman ontan wala so malaknaban ya violations. Kailangan yo met komon so man-comply. Kailangan yo met so ontan lan ontumbok ed saratay igaganggan, ontumbok ed sararatay advisory. Aya-aya, no ibabaga da ya sikayo ran slow-moving vehicles, et dia kayo ed outer lane. Ag kayo dapat manaayam ed center lane. Sikatayo ta lanang tayo ra ratan ya naieksperiensia no biabiahe tayo, anggano bubusinaan mo la ran bubusinaan ya ompireg ira ta mawaya met so alaen da. Wala ray arum ya makatalos, pero aramay arum talagan gagalaen da. Man-slow ride ni ra ingen diad pegley, insan da ka sinyasan na saramay dirty fingers, o no bilang na-overtake mo ra, man-ayo ni ra. Nako. Ya atan ya gagawaen tayon reminder ed sikara no nambusina ka, labay ton ibabaga, iri-remind to ka, ipapanunot to ya wala ka ed pegley, delikado ka, kailangan ompireg ka, ta siyempre, sararatay mapes ya luluganan, mano-overtake ira ratan, lautla no labi, et anggapo so reflectorize. Anggapo ira ratay reflectorize yo, makapoy so silew, say pintura na saratay tricycle yo. Et aliwan alerto met iramay driver, sigurado aksidente so nagawad satan. No singa si Buds Vidal, ya atan et palpalbangon, wala la ed highway, say ikukumplin ton lanang ed sikatayo, atay dump truck, nabunoan na geset, ya anggapoy silew, ya aya et ombabatik ed karsada, anggapoy silew to tan. Ya no ag ka alerto, et nabanggam met itan, di ba? O, how much more ed sararatay tri-bike ya slow-moving ken iraratan, aratay e-bike, tricycles, Sikara ra ya so lanang ya nabibiktima o nai-involve ed vehicular accident. Diba? No tongtongey tua, araratay kaso ya singa murder or homicide, say maslak ya ompapatey, atatey, agagi mi ra, daiset ni labat iraratay kaso ya murder or homicide, say ompapatey, say sankarakelan ya ompapatey aya so vehicular accident, say sikato tan so laman na say police blotter. Anggad kapigan ti ni kasi, hanggang kailan tayo matututo, atateng, agagi mi ra, ed onya ra ya ipapalapag tayon lanang? Sikiran amin ya kabiangan na drivers, operators na tricycle, sikira ya kabiangan na anggagamit na single motorcycle. Ya anggapoy silew, anggapoy tail light, ya anggapoy reflector lights yod labi. Ya iya-advise tan, walay ordinansa to tan. Ta piano naiwas kayo ed aksidente. Aw, samay kansion nen Bob Dylan lanti, atateng, agagi mi ra, "How many deaths will it take till he knows that too many people have died? How many years must one man have?" Ta piano narengel yo iraraya, iraratay akis, eyag, aw-awey na saray nabibiktima o pamilya na saratay biktima. Hanggang kailan tayo matututo? Walan ti lay 47 minutos kasumpalan na alas 6 ed kabuasan. Kaantabay tayo ed technical side si Richard Olanday tan si Ka Edwin Inong, say amigo yo, your one and only in the morning. Say kabusol na saray trolls, kabusol na saray matatakew ed gobyerno, balasubas iran empleyadod gobyerno. Inararo balet na saray nalalames tan mananisia ed katuaan. No mambilang wala ray nalilikna yo, ay singa nai-stress kayo, manakar-akar kayo ditan. No singa naksawan kayo, iyidlip yo labat, iwigip yo labat. Mampainawa kayo. No mambilang anxious kayo, kailangan yo'y man-meditate, mandasal. No maermen kayo, manig-exercise kayo ditan. Ta piano naaliw-aliw yo met so sarili yo, tan no mambilang mamapasnok kayo, kailangan yo'y mandengel na Orly in the Morning ed DWIZ. Ta piano makala kayo na inspirasyon, aliwan konsumisyon tan alta presyon, pakaasolan na aral, aliwan panderal. Ta no mambilang ansakit iraratay lamalaman yo, kailangan yo lay imasahi tan ed Pau Liniment ya walay sikapmo extract ya nanlapu ni ed Brazil, tampol ya nalikna yo so inawa. Tampol ya nalikna yo so ontan lan amay onsepsep ed lamalaman ya angga ed pukepukel, so ontan lan inawa yo ed sayay pamasahe yod Pau Liniment. Kaya walang aw sa Pau. Sumasakit ang katawan, kumikirot pa ang iyong tiyan. Ang mabisang palaban ay Pau Liniment. Mabisa ang Pau Liniment, may Sikatmu extract ingredient. Mabisa ang Pau Liniment, mag-Pau Liniment. Pau, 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 Pau. Walang aw sa Pau. Methyl salicylate plus menthol plus camphor is the generic name of Aldrich Pau Liniment. If symptoms persist, consult your doctor. Ang balitang ito ay inihatid sa inyo ng Bingo Plus. Bingo sa saya, plus sa panalo. Gaming is for 21 years old and above only. Game responsibly, keep it fun. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Inatey so 99.9% ya bakterya and virus tested. Bilib iray eksperto ed Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Time, it is now 6:51. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng Eternal Gardens Dagupan. Sa loob ng limang dekada, ang Eternal Gardens ay naging tahanan ng mga alaala, kanlungan ng pag-ibig at sandigan ng mga panahong pinakamahirap. Tulad ng gintong hindi kumukupas sa paglipas ng panahon, sa Eternal Gardens, ang pagmamahal at alaala ay mananatili kailan pa man. Ito ang aming pangakong hindi nagbabago. Mula noon hanggang ngayon, ang Eternal Gardens kasama mo. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang www.eternalgardens.ph. That time check was brought to you by Bingo Plus. Bingo sa saya, plus sa panalo. Gaming is for 21 years old and above only. Game responsibly, keep it fun. One, two, three, four! Mga pangarap na appliances, laptops, cellphones, o furniture ang matutupad dahil sa isang piso. Oo, totoo to! Isang piso lang ang down payment para maiuwi mo na ang brand new appliances, laptop, cellphone o furniture na pangarap mo. Muling ibinabalik ng Magic Appliance ang Piso Down! Piso Down! Ang hulugaan na hindi kayang tapatan! Tara! Punta na sa pinakamalapit na Magic Appliance sa inyong lugar! Magdala lang ng isang valid ID at isang piso! Oh, ha? Simple na nga, super gaan pa! Kasi nga, Magic Appliance Hulugaan yan! Magic Appliance Piso Down runs from February 15 to May 15, 2026 only. Per DTI Fair Trade Permit Number R1-009, Series of 2026. Siak di Ludila Carsunio, 55, iti Kawayan, Isabela, agtagibalay. Idi nadagsen ti bagik, inriknak kadan agsusuopak. Kanayon nga nasakit so ulok kada likud ko. Adda pay UTI ko, ken adda pay high blood ko. Nangngegak iti radyo nga napintas ti Pau de Arco capsule. Pinadas ko ket nariknak nga sigud ti simayaatan ti riknak. Babaen iti tulong ti Pau de Arco capsule, ket kaasi ti Apo, nagnormal meten iti BP. Kawisen kayo nga agduma ti Pau de Arco capsule tapno mapadasan yo met ti nariknak. No approved therapy claims. Nanlapo ang number one Smart dishwashing paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Smart. Luto at kaldero. Smart. Tanggaling for everyday. Ontan no say dishwashing paste et Smart. Walay double tanggaling formula. Tanggal galing so sebo tan bakterya. Pahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number one ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linis so kada pahid. Smart dishwashing paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Hoy mga suki, hanap nyo ba ay mga murang bilihin, malinis at sariwang pagkain sa pang-araw-araw at handaan tuwing may okasyon? May suggestion kami sa iyo. Tayo na sa Macador Market, na kung saan inyong mabibili ang mga mura, sariwa, malinis at ligtas na bilihin tulad ng karne ng baboy at baka, manok, isda, gulay at iba-ibang sangkap sa pagkain. Matatagpuan din sa Macador Market ang dry goods, groceries, eateries, at fruit section. Kaya ano pang hinihintay nyo? Gawing bongga ang handa mo everyday with Macador Market. Macador Market is open from 4 a.m. to 8 p.m. Visit us at Macador Market, Galvan Street at Zamora Street sa downtown Dagupan City. Hindi umuurong sa pagtulong, kawanggawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO, hindi umuurong sa pagtulong. PCSO, PCSO. Sa mga minamahal naming consumers ng Cenpelco, mayroon ng Pay Anywhere scheme na kung saan gamit lang ang inyong mga Android phones ay pwede nang magbayad ng inyong electricity bills in no hassle at real-time recording. Iwas pila at abala, kaya mas makakatipid ka sa oras at pera. Tumawag o mag-message lang sa Cenpelco para sa mga listahan ng accredited payment centers. Isang paalala mula sa pamunuan ng Cenpelco. Ako si Josefina Maximo, 65 years old, taga Upper Carita. Nung hindi ako nag-take ng Ecarma, palagi akong mahilo, yung kamay ko tusok, masakit kasi para may nagtusok-tusok, tsaka sa paa. Nang nag-take ako sa Ecarma, dalawang linggo, mabuti na ang, ano, kalagayan ng katawan ko. Yung sugar ko bumaba na, nawala na yung, ano ko, yung hilo ko at saka yung, ano, sa kamay at paa, tusok-tusok yun. Nawala na. Magpasalamat ako sa Ecarma. Mahalagang paalala, ang Ecarma Nara Tea at Capsules ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Looking for the perfect place to shop, dine, and enjoy? Come and experience Magic Calasiao Victoria Place. From your everyday needs to your home and personal wants to satisfying your craving with various food shop offers, we've got everything all under one roof. So bring your family and friends dahil sa Magic Calasiao Victoria Place. At home tayo dito! Dito sa Magic. At home sa Magic. Let's shop and save at Magic, Magic. At home tayo dito. Shop, dine, and enjoy at Magic Calasiao Victoria Place. Discover the trusted quality of Magic Appliance, department store, and supermarket. Must-have styles at El Dorogi and The Gadget Spot. Food treats at Dunkin', Healthy Choice, and Potato Corner. Your ultimate pit stop for play at Kids Box by Kidzana. Plus, wellness services from C. Gabrilio Eye Clinic, Sweet Smile Dental Clinic, and Box Massage. Magic Calasiao Victoria Place. Everything you need, all in one place. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang Unique Toothpaste may Max Protect Formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique Toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Nagbigay ang Philippine Charity Sweepstakes Office ng medical assistive devices, mobility aids, at hygiene kits sa mga komunidad sa Kalinga at Ifugao. Pinangunahan ni PCSO Executive Assistant Attorney Maria Katrina Nicole Ventanilla ang turnover sa Mandaluyong City, habang tinanggap ito ni LGU Executive Assistant Ira Kisa Iduba para sa mga benepisyaryo. Bahagi ito ng Corporate Social Responsibility Program ng PCSO upang suportahan ang kalusugan ng mga komunidad. Yan ang PCSO, hindi umuurong sa pagtulong. Angelo Baeño, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. DWIZ. Orly in the Morning. Okay. Walan ti lay 52 minutos kasumpalan na alas 6 ed kabuasan. Orly in the Morning. Eh, nanonood yung pamilya ko sa Canada. Si Frangel, si Hazel, si Sabil, at si Yuan. See you soon, Yuan. Ingat-ingat. Oh, dito si Nabrel, masaya sila, iniintay ka nila para manood kayo ng circus doon sa Urdaneta City. Yan. Morning kay Abril, kay Andre, kay Angelica, at kay Ryan. Welcome home. Good morning, kunod kinen Kagawad Jojo Lechon Balios, Reggie Tilio, Jolie Cornel, ditan ed Poblacion Oeste. Greetings manlalapud kinen Jolens Antipolo. Say kuanen aramay, say kuanda, atay taloran binitlam ya kagawad. Sakey ed sararatan konoy manriregaloy sira. Ditan ed sakey ya opisyal ditan ed engineering office. Ay, talaga, ah. Mananaw. Francis Tenorio, si Kuyang Noli Emmanuel Corrales, mabuhay ang Agila, kuanto. Sakey met yan balikbayan, nanlapu ed Daly City, California, USA, wadtan natan ed Barangay Gayaman, Binmaley. Abby Rodas, good morning. Anod Quinto, Celia Morante, Bogs Vidal, si Paul, o pamay kaiba yon marikit ditan, Bogs. Tan ed komida. Makapalek met lanti ra ratay wadtan ed kinaiwa. Amigo tayod Energy. Oman kami na manbre-breakfast nen Sunday. Anapen da ra may inkarga dan Easter egg diman ed komida. Et say wadman ya duaran itlog. Duaran itlog, siak tan si Master Sarlo. Abalang da sikami ra ramay iknol ya Easter egg hunt na say amigo tayod tan ed biek ya istasyon Energy. Ay, inmamot kami met nen Sarlo, ta baka sikami met so anapen da ya iknol, ta duara kami. Manliket lay Bogs Vidal ed satan. Okay, Marlon Rosal. Aurea de Guzman, ditan ed Salapingaw. Kumusta la? Kansilado so piesta yo? Nia met itan, awa, kansilaen day piesta yo, pero amay pakalmoan da, anda kansilaen. Ditan ed Bayambang, kinansila dan amin ya activities dad piesta. Amay Malansi Festival, ya talagan walay street party. Kinansila da tan. Say ginawa da et impagawan da la ray kubo-kubo iraramay 35 pamilya na anggapoy napanayaman. Amay gastusen komon ed satay Malansi Festival Street Party et ingginastos la. Pangiter na say light materials ya abung ed saramay homeless iran 35 pamilya. Kinansila so ontan lan selebrasyon. Pero wala rad tan. Aramay negosyanten opisyal, atatey agagi mi ra, pakansila da iratay pista-pistad barangay. Pero diman ed Pangarian 2, wala so activities. Ripakalmoan met tan siki met. Magdalena Rabago, Marlene Villamil, Ernesto Carmelo, si Aldrin Pereras, hermano manaya si hermano Junggit. Aldrin Pereras. O, say kuanto, fifth year death anniversary la nen kuya, kuanto, si amigo Junggit Acuña. Manayaw, ah. Ray Martin Espinosa ditan ed Makati tan si Emma Alipio ditan ed Basing, Sanagiraya. Raymond Agustin, amigo Erenio Velasquez, tan si Wilma Cabico Velasquez, tan si Jack and Jacob Velasquez. Engineer Oji Cornel Ventimiglia, good morning. Aray kabiangan na Knight of Columbus. Isulong tayo yay reading glass, siyempre, a panangaro nen Doktora Mela de Vera Carreño. Ubos na ba? Ang bilis, ano? Ang daming kumuha rito nung, ano, eh, last week. Say kuanen Raymond Agustin, maslak ya na-involve ed accident, kuanto, aramay abuek odino kaskasiro. Sikara so maslak ya na-involve ed saratay vehicular accident, which is true. Talagan tua tan. Wala ra may mansalpukan, singa manok, singa bulang ya talagan mansalpukan ed iken kalsada. Ontik ya bira. Duara ra no natey. No limpioy sakey saman makaiwas. Apo eh, abuek iran dua, agara mampalugaran. Salpukan. O at least, parihas. Pero sayang so bilay. What a way to die, wa? Rusty de Vera, Lynn Coronel, Rodolfo Fernandez, ilulugay toy Reverend Father Joel Fernandez Inson, tan aray Siapno family na Bonuan Blue Beach. Christina Cabugao Ocampo, Alex Centeno Rosal Jr., Alex de Vera. Aramay arum ya kaonan nan-chat ya atabunan so kangaranan da. Sarag yo ya uliten, man-chat ki la lamet, ha? Piano nabasak iraratay kangaranan yo. Ta sikato met labat la ratan so naiter min singa panligliwaan yo ed ontan la ya panderengel yo ed sayan programa tayo. Maintenance, Stonebridge ditan ed Kayanga City, San Fabian. Don Ramon Bautista ditan ed Manaoag tan Region 1, respectively. Ay panawagan pa manaya ed kinen Kapitana Moyargas tan siopa kasi barangay kapitan ditan ed Barangay Anulid. From Calasiao, Arenas Boulevard, dinalan tayo tan so Arenas Boulevard, diretso. Diretso ya anggad tan ompaway ed Mangaldan. Dinmalan tayo ditan ed Anulid. Grabe met manayay dalan ditan ed Anulid. Dati-dati, mawaya-wayatan ya dalan. Nen akapasiar ak ditan, panaon na dati nen Kapitan na Biala, adalan ko tan eh, ya area. Maawang ni. Maawang ni, bali-bali, malilinis. Natan, nen nadalan ko nen agew na Sabado. Ay, grabe. Mayamay la ray atungilang na tricycle ditan ya halos ag ka la makaloob. Andi ni manaya, panaon ni nen datin amigo tayo, yan di la bilay ya Kapitan Fernandez. Indadalan-dalanan ko tan mawaya-wayay kalsada, maawawang. Pero natan, ag ki la makapanabetan, aliwa lan two-way. No ag kayo mampalugaran, kayo talaga man makapanabetan. Karakel ya sararamay atungilang iran klasin nakapark ya luluganan ditan ed kalkalsada. Ya anggad ompaway ak diman ed Malabago, adalan ko met. Imay malasimbaan. Singa la simbaan manaya may abung nen Doktora Mila de Vera Carreño ditan ed Barangay Anulid. Tan linmoob kami ed Barangay Malabago, ya ompaway ed Maasin. Adalan ko, walay sakey ya area ditan ya adalan ko. Ontonda ka, ta walay basketball tournament ed kalsada. Imagine? Ha? Basketball tournament. Wala ray manggagalaw. Amay tawag dad saman. Amay talora labat so manggalaw. Ano yung tawag mo? 3 by 3? Oh, may kalsada. Oh, alagar mo, anggad anggapoy foul, anggapoy, anggad ompaway so bola, o alagar mo, paraen ka na sararamay manpapagalaw diman. O, abalaen da ka ya motorista. Ha, bantayan mo, manbantay kay galaw. Ag ka met nayarin ondalan ya basta-basta, tupaken da ka tan bugbugen da ka. Di ba? Kaya panawagan pa ed kinen Kapitana Moyargas na Malabago ba yun? Walay sakey ya iskinita ditan ya dinalan mi, ompaway ditan ed Maasin. Tayo, dakel la manaya so kaabungan ed sararamay kaalogan ditan, wala la ray subdivision ya gagawaen. Asumpal la may Arenas Boulevard ya kalsada, ay labat la so ontabuy to tan, Mangaldan la. Pero walay nadalan, rough road. Dapat siguro, aya met sitdan ya priority nen Congresswoman De Venecia, Manay Gina, tan kabiangan na say DPWH, ya napan napundo itan. ya apropritan, ta piano nagawa la tay kalsada ditan et onaligwas say economic viability to tan. Balbaleg itan. Ontagey so value na saray dalin ditan. Arenas Boulevard, sikep la ed 10 ya anggad 15 mil per square meter so value na dalin. Grabe, ah. Kaya dati-rati et nasaliw mo labat na mga 300 to 500 per square meter nen alog ni raratan. Pero nen nanitdan la na kalsada, mabli la. Singa samay asaliw nen paring Noel Lumboy ditan. Onabot la ed 10,000 per square meter. Masuer-suerte iraramay akasaliw na saramay mawang ya tataneman na pagey nen saman. Natan, na-develop la tan. Mayamay la so wadtan iran ken araramay food stalls along Arenas Boulevard. Masaya ed labi. Problema labat, no man-jogging ka ditan, nagatel ka, ta ditan ira mampapaagew na ilik. Okay met ni ed sarayan panaon, ta anggapo met ni ray luluganan ya ondadalan. Pero problema na sararamay manjajaging, ta anggatel, kuanda. O, pati si amigo, hermano, Engineer Felix Siapno. Medyo kila, manuusar la na aray sunglasses ta mairap la, kuanto, no nalooban na dabok, o aramay dabok na ilik. Onloob ed mata to nia, ta inoperan day mata to. Kanya anggatel labat so namalaman to, kaiba toy Brad Tony McNally, Engineer Tony, ya manjajaging ditan. Ditan met manjajaging si Vice Mayor Macanlalay. Tan si paring Noel Lumboy. Anengneng mo met lay kipapasen, Vice, anto met kasi gawaen yod tan ey? Pero no atan et naisuldong la tay kalsada, anggaman ompaway ditan ed Mangaldan, Maasin ya ompaway ditan ed Bonuan, ditan ed Silverios, or manggawa ray taytay going to Bonuan Boquig, balibali la, ag ti la mamproblema ed sararatay trapiko. Dapat naitrabaho lad maganon panaon iraratan. Ta nanengneng mo lay development. Mayamay lay kaabungan manaya ed saratay kaalogan. Siyempre, ombili lay value na dalin ditan. Naani, onabot la na mga 15 anggad 20 mil per square meter itan. Pero panawagan, ha, kinen kapitan, aray duaran kapitan, siopa may kapitan ditan ed Anolid. Clearing operations. Di ba bawal so mampabasketball ed kalkalsada? Kapitana moy Argas. Malabago. Alagaren mo nin nasumpal ira, odino walay violations, insan da ka itdan na dalan, piano mawaya kan ondalan ed samay kalsadan pambabasketbolan da. Nanengneng yo so pandumaan natan, atatoy gagimira, administrasyon na Marcos tan administrasyon na Duterte. Nen saman, clearing operations ed sararatay karsada. Walay ley, actually, walay ley ya no angaliw kay luganan mo, kailangan walay parking space mo. Walay panparkam mo ed loob na abung mo o ditan ed saratay property mo. Ag ka nayari ya mampark ed sararatay kalkalsada. Pero anggapo, ag la i-implement iraratan. Onla kad tan ed De Venecia Highway. Oh, antoy nanengneng yo ditan? Walad tay luganan ya tinoldaan to la, diman la so gawaen ton private domain to la, magmaliw la ya private domain to, diman to la ipapark so luganan to, sakuban to ni na car cover. Wala met lad tan so tatawagen tayon car wash ed De Venecia Highway, singger ed Taytay. Nako. Nakar da la ratan ya luyoy. Nakar da la. Anggapo lay implementasyon. Ne, nanengneng yo ni natan. Mas dakdakel ni so supply na shabu nen say supply na gasolina. In every nook and corner, ed saray kabarangayan, ed singer ka man a pasen, munisipalidad ka man, siudad ka man, probinsya ka man, mas dakel so supply na shabu nen say supply na gasolina. Mas dakel so manggagamit na shabu nen say gasolina. Pero mas mabmabli so ladies drink nen say gasolina. Ontagey la lamet na buas so presyo na gasolina. Piga kasi so itagey to? Nengnengen ko pa diay no piga lamet so itagey na presyo na gasolina, atateng, agagi mi ra. Okay, oil price increase. Where is that? Anapen ko diay, may abasak labat man ya in-forward ed siak nen amigon Buds Vidal, eh. Itay presyo na gasolina nabuas, okay? Expected increase nabuas based on world market trading, diesel onatagey na 15 pesos per liter. Ha, 15 pesos per liter. No say sakey litro la natan et 132 to 135, et aruman mo lamet na 15 pesos per liter, magmaliw lan 150. Ha? Magmaliw lan 150, atateng, agagi mi ra. Ka estimated, ken. Oh. Oh, aya manaya. Ha? Inaruman lamet. Estimated big time increase, April 7, 2026. Diesel, 18 pesos to 20 pesos per liter increase. Gasoline, 4 pesos to 6 pesos per liter increase. Kerosene, petrolyo, 9 pesos to 11 pesos per liter increase. Atagtagey so diesel, say krudo, 18 ya angga ed 20 pesos so iyatagey to nia. Eh no 20 pesos et 132, 135 la ramay nanenengneng kon kina, amay diesel, duma met ni may turbo, mas matagey man. O, imagine yo tan, ya sakbaten tayon irap la lamet, atateng, agagi mi ra. Ha, imagine yo tan ya sakbaten tayon irap la lamet. Worst case scenario naani, baka rasyon-rasyon labat la. Ha, napili labat la iraratay nayarin pangalaan mo na say gasolina. In the same manner, ya no tinmagey tan chain reaction, atatoy agagi mi ra, ontagey met so presyo na saray sasaliwen lautla itay basic commodities ya singa saratay belas baka, nasabi la lamet ya singa samay agawa nen saman ya kapilak met ni nen ogawak met ed saraman a panaon, pinmipilak pa met, mga 8 to 10 years old ko nen saman, pinmipilak ed sararatay rasyon-rasyon na belas. Wala ni may panlaoken mi so kanen min iluto, belas tan mais. Pero marakep man, marakep man a may ilaok mo may mais ed belas. Marakep iman ya mampabiskeg met na laman tayo. Nasabi-sabi tan, worst case scenario, atatoy agagi mi ra. Kanyan natan, mantartarya ti la. Aya so itaryaan tayo. Aliwan satay happy-go-lucky ditan. Agko met ibabaga ya man-panic buying kayo. Kailangan talaga wala lay akaka-stock ki la na saratan a panangan. Ta onsabiy panaon ya aya, nanenengneng ti la, anggad aga nasumpal tan ya crisis, giyera ditan ed Middle East. Dakdakel pa ni met iraratay profiteers. Ya, no nabasa da labat ed diaryo ya next week et walay increase ko na, i-increase dan tampol odino ikaput da tay gasolinaan, alagaren da ya man-increase o natagey so presyo na gasolina. Nako. Pero anggapo met so nanenengneng tayo, ya manliliber-liber iran kabiangan na say Department of Energy. Anggapo met so nanenengneng tayo, manliliber-liber ed kabiangan na say DTI. Mabetbet tayon mititindaan. Halos daily tayo ya mititindaan. Mabli lan amin. So natan, i-full tank yo la ra ratay luluganan yo. Bago intagey. Pero asikaso yo, ay, report yo pa labat. No mambilang wala rad tan so nanengneng yo ran kabiangan na saratay gasoline stations ya mankakapot ya aga manlako na say gasolina, insan to alagaren labat la ya no natagey so presyo et insan manlukas. Gapo met la ilaloan tayo ed kinen presidente, ta atagey met ya lanang so tama to met. Normal ya amin so pakanengneng to. Iyamot da so sitwasyon, the real state of the nation. Kanyan mabanal. Na-stress kad satan, o natagey la lamet iray blood pressure mo, o natagey so blood sugar mo. Kanyan say importante ed satan, mantumar kayo na Pau de Arco. Ha, say Pau de Arco capsule et mampabiskeg na say immune system. No mambilang sika et maganon nakekesawan, kailangan moy mantumar na Pau de Arco capsule. Say Pau de Arco Capsule, pampanormal na blood pressure tan blood sugar. Amin ya saratay virus tan toxic na lamalaman yo, et naekal iraratan, ombiskeg so immune system yo ed Pau de Arco Capsule. No mambilang wala ray nalilikna yo ya body pain, singa rayuma, arthritis, pangangalay at lahat ng sakit ng katawan, agad magpahid ng Pau Liniment at inyong mararamdaman ang agad na ginhawang nanunuot hanggang sa kalamnan dahil sa taglay nitong Sikapmo Extract. Kaya wow na wow, walang aw sa Pau. Sumasakit ang katawan, kumikirot pa ang iyong tiyan. Ang mabisang palaban ay Pau Liniment. Mabisa ang Pau Liniment, may Sikapmo Extract ingredient. Mabisa ang Pau Liniment, mag-Pau Liniment. Pau, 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 Pau. Walang aw sa Pau. Methyl salicylate plus menthol plus camphor is the generic name of Aldrich Pau Liniment. If symptoms persist, consult your doctor. Ang balitang ito ay inihatid sa inyo ng Bingo Plus. Bingo sa saya, plus sa panalo. Gaming is for 21 years old and above only. Game responsibly, keep it fun. Pormal na ipinagkaloob ng Philippine Charity Sweepstakes Office ang iba't ibang rescue equipment, wheelchairs, at medical devices para sa Ormoc City at ika-4 na distrito ng Leyte. Pinangunahan nina Assistant General Manager Julieta Aseo at Attorney Annalisa Insiong ang turnover na tinanggap ni Ormoc City Mayor Lucy Torres Gomez at Kananga Mayor Manuel Vicente Torres sa ngalan ni Congressman Richard Gomez. Kabilang sa mga ipinamahagi ang evacuation kits, oxygen tanks, at iba pang rescue at medical equipment na inaasahang makatutulong lalo na sa mga nakatatanda at persons with disability. Bahagi ito ng Corporate Social Responsibility Program ng PCSO upang mapalakas ang serbisyong pangkalusugan sa mga komunidad. Yan ang PCSO, hindi umuurong sa pagtulong. Angelo Baeño, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Ano ba yan? Isa pa nga. Ayoko talaga. Can't get the perfect shot, mga idol. Kulang ba minsan ang confidence pag tinitingnan ang skin sa pictures? Naku, ganyan din ako dati. Parang laging dull ang skin. Kahit anong lighting, kahit anong filter, kulang sa kinang. Buti na lang, gumamit ako ng bagong White Rose Papaya. May double whitening ng papaya extracts and vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Papaya puti, papaya fast. Mga idol, eto na ang sagot. Available sa mga grocery stores at supermarkets nationwide. Bili na ng White Rose Papaya. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. One, two, three, four! Mga pangarap na appliances, laptops, cellphones, o furniture ang matutupad dahil sa isang piso. Oo, totoo to! Isang piso lang ang down payment para maiuwi mo na ang brand new appliances, laptop, cellphone, o furniture na pangarap mo. Muling ibinabalik ng Magic Appliance ang Piso Down! Piso Down! Ang hulugaan na hindi kayang tapatan! Tara! Punta na sa pinakamalapit na Magic Appliance sa inyong lugar! Magdala lang ng isang valid ID at isang piso! O, ha? Simple na nga, super gaan pa! Kasi nga, Magic Appliance Hulugaan yan! Magic Appliance Piso Down runs from February 15 to May 15, 2026 only. Per DTI Fair Trade Permit Number R1-009, Series of 2026. Madali na ba mag-cash in sa Bingo Plus? Official partner na namin ang Bayad Center. May license ba yan ng PAGCOR? Kaya responsible gaming lagi and fun gaming na may insurance. Sa PhilFirst, insured ang wallet mo ng 1 million pesos. Safe nga! Eh talaga naman, EFAS sa Bingo Plus. Tandaan, gambling for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Visit responsiblegaming@pagcor.ph. Bingo sa saya, plus sa panalo. Gaming is for 21 years old and above only. Game responsibly. Keep it fun. Jackpot Boys! Makapit sa choice, walang amoy kulob, kahit sampay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na. Agka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Boys! Makapit sa choice, walang amoy kulob, kahit sampay sa loob. Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World class quality. ACS. Si Julita Kilampang, 55 years old, San Vicente, Liloan, Cebu. Experience ko, yung sugar count ko, talagang malaking binawas. From 568, ayun, nag-138 na lang. Isa sa kakaibang naranasan ko, yung may reaksyon ang katawan ko. Unang-una sa pagbabawas ko, halos araw-araw malaking ipinagbago. Pasalamat talaga ako sa Ecarma. Dahil sa Ecarma, malaki ang binawas sa sugar count. Salamat sa Ecarma. Mahalagang paalala, ang Ecarma Nara Tea at Capsules ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Hello, Pride Bar Blue. Sa labanan yan, Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumi't mantsa, pero di masakit sa kamay. Goodbye dumi't mantsa. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Tested on cotton and polycotton. Sa mantsa, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Looking for the perfect place to shop, dine, and enjoy? Come and experience Magic Calasiao Victoria Place. From your everyday needs to your home and personal wants to satisfying your craving with various food shop offers, we've got everything all under one roof. So bring your family and friends dahil sa Magic Calasiao Victoria Place. At home tayo dito! Dito sa Magic. At home sa Magic. Let's shop and save at Magic. At home tayo dito. Shop, dine, and enjoy at Magic Calasiao Victoria Place. Discover the trusted quality of Magic Appliance, department store, and supermarket. Grab your essentials at South Star Drug, Uncle John's, Mr. DIY, and Medical Depot. Satisfy cravings at Jollibee, Mang Inasal, and Angel's Pizza. Plus, trusted services from BDO Network Bank and Quadcore Money Changing Services. Magic Calasiao Victoria Place. Everything you need, all in one place. Hindi umuurong sa pagtulong, kawanggawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO, hindi umuurong sa pagtulong. PCSO, PCSO. Ang flying connection ay isa sa mga ipinagbabawal ng RA 7832, ang batas na nagbabawal na magnakaw ng anumang mga power line materials na kung saan ang isang napatunayang lumabag dito ay maaaring makulong at magmulta ng malaking halaga. Isang paalala mula sa pamunuan ng Cenpelco. Si Mommy at si Washing Machine bilib sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mantsa, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumi't mantsa. Easy-easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is Pride. All you need is Pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. High blood, salot, milyong-milyong katao na ang namamatay sanhi nito. Kaibigan, baka ikaw na ang susunod. Ni Misis Flordeliza Barbosa, ti Rosario, Santiago City. Agtawen ak ti 63. Manoa tawen nga aglutluto akon ta adda karinderya. Mariknak agpipikel ti im-imak iso nga nangegak ti radyo, datoy agas nga Pau de Arco. Pinagas ko. Mayat met ti epekto na. Do ti food supplement nga napadpadasakon, awan ti epekto na. Datoy Pau de Arco, idi nagtumarak, mano nga aldaw laeng, haan nga agpipikel ti imakon. Awisen kay nga mangpadas, tapno maikkat met dagita rikriknaen yo, saksakiten yo. Kaya, kaibigan, buhay mo'y ingatan. Mag-Aldrich Pau de Arco Herbal Capsule na para kalusugan mo ay garantisado. Sa pamamagitan ng City Cooperative Entrepreneurship and Livelihood Development Office, isinagawa ng lokal na pamahalaan ng San Carlos City ang isang profiling activity sa Barangay Gamata. Layunin na maitala ang mga indibidwal na may kabuhayan sa paggawa ng kulungan ng manok at tradisyonal na incubator. 30 katao ang na-profile, pawang may magkakatulad na kasanayan sa industriya ng kawayan. Nabuo ang Manggagawang Kawayan ng Gamata Association at nahalal ang mga opisyal nito. Ayon kay Mayor Julier Resuello, tutulungan ang samahan sa pagkuha ng akreditasyon mula sa Department of Labor and Employment. Ito ang magbibigay sa kanila ng access sa mga programang pangkabuhayan, teknikal na suporta at iba pa mula sa pamahalaan. Paliwanag ni City Cooperative Officer Arlene De Vera, ang samahan ang magiging ikalawang organisasyon sa lungsod na kinikilala sa ilalim ng sektor ng industriya ng kawayan. Para sa mga news update mula sa San Carlos City, Pangasinan, manatiling nakatutok sa DWIC 89.3 FM Dagupan. Ito si Liway Iparraguirre, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Kinanselan ang aktibidad ng Pista Hidayat 2026 sa Pangasinan, kasunod ng nararanasang krisis sa enerhiya at alinsunod sa direktiba ng DILG hinggil sa energy conservation. Kabilang sa mga hindi matutuloy ngayong taon ang Wave Pangasinan Dance Challenge 2026 na isa sa mga inaabangang tampok ng selebrasyon. Ayon kay Governor Ramon Guico III, ito ay bilang pagtalima sa panawagan ng DILG na pansamantalang iwasan ang mga magagarbong pagdiriwang na nangangailangan ng malawakang paggamit ng enerhiya. Sinabi pa ni Governor Guico na ang hakbang ng lokal na pamahalaan ay tugon sa nararanasang krisis sa enerhiya na dulot ng umiiral na tensyon at kaguluhan sa Middle East. Nauna nang naglabas ng pahayag sina Governor Guico at Pista Hidayat Chairperson Maan Guico na gagawing mas simple, payak at makabuluhan ang pagdiriwang ngayong taon upang makatipid sa enerhiya. Abangan ang susunod na balita mula sa pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan. Susan Yadaw, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. DWIC. Orly in the Morning. 41 minutos kasumpalan na alas 7 ed kabuasan. Asinsia ki lad saramay agko nababasa, ta manaya, no nengnengen ko diad cellphone ko, nabasak iraramay ngaran. Dia balet ed Facebook live streaming, anggapo ompapaway. Ay, makapakelaw ya, kuanko. Pasensia la, aramay ngaran ya agko abasa, kada di Agnes Ramos, Napoleon nating lahat, Napoleon ko. Panay ramay arum. Ya, kuasag lawilan ken Mario Ico. Si Kuyang Noli Corrales, mantetepet no kasi wala ni ray recipient na baston. Ay, chat ta ka, Kuyang, no walay onkerew. Wheelchair so dakel natan ya manre-request, pero baleg laman. Former Barangay Captain Jonathan Rillera, nagpaparamdam la, ha? Walay plano to amo yan, amigo lamet, Jonathan Rillera, ompawil itan ed Barangay Basing, Binmaley. Ramil Velasquez, si Lawrence, kukumustaan toy Son of the Morning, Spassky D. Muñoz. Tan saray kabiangan ditan ed R1MC. Si Roberto Nemer. Orly in the Morning. O, kumusta? Ha? Nag-rides ba kayo? Yung grupo, usapan. Nung malayo pa ang mahal na araw, okay, approve na lahat ang plano, papuntang Vigan. Pagdating ng mahal na araw, wala na. Umatras na dahil mahal daw ang gasolina, saka mainit ang panahon. Naku! Sayang. Hambi Cantago. Oh, balitak, ambi, dakdakel so kinditan. Drug user. Amay met la actually so nanaerel ditan, no, ed Bonuan Boquig. Pero say gabay to ibaga, no, amay so nanaerel, amay sirin so droga. Kabalang da lagi, no, walay nanaerel et accomplishment. Okay tan, accomplishment yo, pero say gabay to ibaga tan, dakdakel so panggagamit. Dakel so supply nen say gasolina. Mas dakel so supply na droga. Sophia Matias, ditan ed, wadia ka la? Ed Pilipinas, wadtan ka nid London. Ariel Tamayo, si Bernard Arzadon, Noel Mejia. Aratay tagadtan ed Las Vegas, Bonuan Gueset. Aray tri-bikers. Si Josefina Capua. Kagawad Angel Bautista. Kumustay lakuan ditan ed Milis? Si Roger Brunyosa, good luck kuno ed kinen Angela May Brunyosa. Mangaldan Taekwondo Team. Diyan silang ilalaban sa Region 1 Athletic Association. Kasama raw sa Team Pangasinan. Kala ko pa, ano, mga ganyan, mga activities na ganyan ay cancel. Tuloy din pala. Marlene Jimeno, Dio Valdez, bawat segundo may Armando, ditan ed Kanawalan, Jima Busto, o aray tagadtan manaya ed Sitio Bur, ed Barangay Pugaro. Say irmana nen former Barangay Kapitan Dante Paragas. Yan a lapud Amerika, balikbayan. Maabig ya kabuasan, tan saray kakanayon tayod tan si Uncle Lopi Navarro. Itan ed Pugaro Bur. Good morning, Kapitan Nestor. Aramay impo-forward kod sikan idadalem dad siak. Antoy aksyon mo met ed saman ey? Mismon barangay hall kono so walay transaksyon, ha? Et arap pa ni met na abung yo tan. Say kuanto, "I will investigate, idol," kuanen Kapitan Victorio. Malaknaban so lakuan na droga. Nako, ababagak lanti, mas dakel so supply na say droga nen say gasolina. Annabel Paras, Maxi Solis, Jane Magzano, si Jerry Lamsen, tan si Carlito Multicabcab Bandong. O, ditan ed baley da Calasiao. Walay tricycle driver ya pinaltog dad tan, atateng, agagi mi ra, na say agni-kabat ya suspek. Ha? Pero say nalak ya impormasyon na balita, satan konoy suspek et walay criminal activities to nia. Ibabaga ran bainte. O, mala, ha? So, ati babaga tayo lanti, no, ag kayo ondeen, pareenen da kayo. Atandaan ko nin saman. No say mulye napetek, sika ni, kuanda? Oh. So, walay gabay ton ibaga man, atati, gagibay ra. Sikiran drug user, drug pusher. Asikaso yo, ta nabalang kayo. Oh, pero walay aray kampanya na droga, okay, you're gaining headway, pero agto kabaliksan ya manatalo ra kayo, ta nabalang so sakey, onsublay may sakey. Ha, nabalang may naerel, walay naerel, wala lamet so manlalako. Say nengneng yo, no iner so panlalapuay supply. Abay, supply and demand. Analyze yon maong itan. Aliwan samay dakdakel so narel yo. O, di ba? Dakel a tuay narel yo. At kabaliksan ton ibaga tan, dakdakel siri manggagamit. Dakdakel siri supply. Pero aliwan satan labat. Wala labat so angi-forward ed sikatayo diay, say kuanto, diad siudad na Dagupan, ditan ed Sports Center, labi-labi walay online talpakan odino sabong. Ay, nako. Agmo la tan ilaloan ya naerel. Ha, agyo la tan ilaloan ya naerel, napaer iraratay online sabong, araratay piryaan, araratay drop ball, agyo la tan ilaloan ya napatonda da raratan, atati, gagimay ra. Pinabangan da tan eh. Pinabangan da. Kanyan diad kampanya ed sararatan, atati, gagimay ra, ed isabong, inutil so kabiangan na say Philippine National Police ed saratay isabong. Basta angkakabaleg, aratay big time iran gambling operations. Inutil so pulis ed satan, pero los binos, pero sikato tay tua, ansakit ya dengelen, pero sikato tay tua ya nagagawgawa. Ninitan labat la, parungtalan la diad kada piesta ed barangay, kada piesta na baley, mismon otel na baley, wadtan so piryaan, wadtan so drop ball. Ag da naerel, ag da napaer, pipinabangan da tan, atati, gagimay ra. Singa satay isabong, patuloy so operasyon na satay isabong, atay talpakan, baliwala, ag da italtalek so ganggan nen Presidente Marcos tan si Chief PNP Nartates. At laganap pa rin ang sugal at maraming sinisirang buhay. Singa satan, wala ray ontan ira ya ibabagan di 20. Tayo la tay 20, si Lupin. Dakel so Lupin ed barangay. Akin, kasi dakel so onkakamayat ya bisyo, ya singa satay droga, sugal, di ba? Pangalaam walan pangalaan na pansuportam ed sararatay bisyom no anggapo met so hanapbuhay mo, anggapo met so kayamanan mo. Say gawaen mo, aray kayamanan na kapitbahay mo, or kayamanan na arum a too so takewen mo, ta piano nasuportaan mo itay bisyom, atay lohom, sikato tan ya so tagey na satay krimen. Natan, no recidivist la tan, incorrigible, antoy gawaen da, itumba da met la. Akin et walay onyan nagagawa? Kasi patuloy itay isabong, patuloy itay piryaan. Kanyan malabo na ang pag-asa. Atati, agagi mi ra, iraramay 34 sabongero ya nababalang. nen taon 2022. Ag da la naala so hustisia ed satan. Et say ibabagan sakey ya naiimbolb et bilyonaryo, mairap mon anapen. Anggano anta da no iner so kulaan to, mairap mon anapen tan. Bilyonaryo tan ay. Tapos na ang pinag-usapan, ang bilog umikot na naman. O, antoy agawa to man ay? Diad publicity, dia ed social media, maingal. Pero say operation, anggapo met, ibabaga ran, o, amin kono ya sararatay rest house to, amin ya panaayaman to, ni-raid la na kapulisan, anggapo met so narel da. Atay utak. Utak na say pakakabalang na saramay sabongeros. Ag da anta no iner so kawalaan na samay bilyonaryon negosyanten si Double A. Kabat yo la tan, si Double A. Siyempre, atay Double A, maksel so baterya to tan. Ta dakel so kuarta to. No nalulubat iraraman so operator, o nalulubat iraramay enforcers, op, onggalaw labat ira. "Boss, sir," kanda, tawagan da met lamlamang. "O, lipat ka muna, punta kami diyan." Siyempre, gabay da met. Antam la tan. Kanyan, ano diad publicity, okay lan bengat iraratan, mga man-erel ira onya, may accomplishment da, pero amay parungtalan ya nanenengneng da, bulag ira ditan. Anto met ya ibabaga balet ey nen Chief PNP ya saratay balasubas ya pulis kono et sibakin agad? Publicity labat la raratan. Kunwari, seryoso a tatay gagimira, mangiter na mangisakripisyoy pigara ditan. Ya ibabaga dan linisen da kono iraratay hanay na kapulisan. Sikato tan, kuanda, so ganggan nen Presidente Bongbong Marcos ya ipawil so tiwala na say ombaley ed Philippine National Police. Panon mo nin ipawil so tiwala na ombaley ed PNP no anggapon balot so tiwala da la ed presidente? Di ba? Manreflect ed liderato na presidente tan. Erel ki la erel na sararatay drug user, drug pusher, nitay sankanengneng yo ay. Ya manmutmuteg la kalamor. Ya cha-challenge-en da, ya manpa-follicle test. Agto gabay. Et wala ray mangipapalapag ya sikato, say mismon miembro na pamilya to. So mangibabagan talagan talamak so panaggamit to, ag da naerel. Di ba? Samantalang ordinaryon totoo ya manggagamit a tatay gagimira, erel diman, erel dia. I-required da ni ra ya no sikatayo labat ya mangala na say lisensia. Mangala ka na lisensia o antokaman la ratan ya i-process mo ran dokumento, sakey ed sararatay requirements, onloob ka ed trabaho, sakey ed sararatay requirements, mampa-drug test ka. Mampa-drug test ka. Akin balet ey, say mangidadaolod sikatayo, agto mampa-drug test ey. O, sige pa sirin, a tatay gagimira, mantiwala ka ni. Knowing the truth, seeing the truth, and yet you believe lies, patog mo lay olom. Ipatog mo lay olom. Sankanengneng mo la lanti. Kantabay ko ed technical side, Richard Olanday. Itilak mi la langola so baleg min pisasalamat ed balang sinansakey ya pinablin dumerengel. Salamat ed saratay suporta yo. Salamat ed tiwala yo. Salamat ed saratay prayers yo. Dios ti agngina, Apo, tandaan say amigo yo, your one and only in the morning, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Orly in the Morning. DWIZ. Ang balitang ito ay inihatid sa inyo ng Bingo Plus. Bingo sa saya, plus sa panalo. Gaming is for 21 years old and above only. Game responsibly, keep it fun.